amigos y amigas, ¿cómo están? Habla el profe Germán y adivina a dónde me iba con este atuendo. A la playa, exactamente. No solamente voy a disfrutar, a descansar, a tomar sol, a meterme un chapuzón, sino que también voy a la playa a escuchar sus sonidos. Los sonidos del viento, del mar, sucundún, sucundún, digo, también los sonidos de las gaviotas, los sonidos de la gente, y también hay algo que yo junto en la arena, que son caracoles y muchas cositas más que van apareciendo, y acá tengo un montón. Mira, te voy a mostrar los que fui juntando, el lindo sonido que hacen. Mirá qué hermosos que están. Y con este grande, esta caracola grande, se produce un efecto. Cuando lo acercas, se escucha el... Escucha. ¡Wow! Buenísimo, lo dejo acá. Bueno, entonces, te voy a dejar esa tareita para ir a escuchar los sonidos de la playa, ¿sí? Y otra que va a ir a la playa es mi compañera Sole. Hola Sole, ¿vas a ir a la playa vos también? ¿Qué vas a ir a buscar? Me voy, ya me voy. Sí, Germán, vamos a la playa, obvio. Mira, yo acá estoy preparando todo lo que tengo que llevar a la playa. Mira, llevo los baldecitos, pero ¿sabés qué me encontré el otro día? Un montón de caracoles. Y los quiero usar para jugar con la música. Mira, si pongo los caracoles en mi mano, tengo una maraca. En la playa podemos hacer muchas cosas. Podemos escuchar sonidos, como dijo el profe. Podemos jugar a construir nuestros propios instrumentos. Lo importante es divertirse. Y tené mucho cuidado, Germán. Tené mucho cuidado porque si te metes al mar, te puede agarrar la ola loca. ¿Sí? ¿Sabés cómo es la ola loca? Mira, ahora te la vamos a mostrar. ¡Felices vacaciones! Ya me voy, ya me voy, ya me voy para la playa. Ya me voy, ya me voy, ya me voy.